Assalamu alaikum hürmetli görevliler. Hayırlı tan. Biz Hoşkent Kalası'nda seyahat yapıyoruz. Hazır biz Bektemir Ağdanı'ndağı Masih Boynik'te yürümüz. Hazır bu yüzde domdarda bir evden ötünüşü boyunca sürüp getiyemiz. Sol domdarda sürüdeki maksat sol ağanın ötünüşünün korunda 75-ші dom. Hazır sonu tavuk aldık. Ne ki? Örgülerden aytuğu boyunca mine sol 75-ші dom. Жолдың екінші жағында және бір дом бар екен. Нөмірін білмедім, бәлкім 73 шығар. Ну, осы жерде міне 2 9 этаж бар екен. Қазір міне сол 75-тің сол астынан түсірген оңайырақ, неге дегенде толық көрінеді мінекей. А жақын жақын түсірсеңіз ол толық көрінбей қалады. Міне сол 75-ші дом. Және бір мәрте аламыз. Осы дом. Мына жағында мынандай дом бар. Былай алғанда көрдіңіз ғой, жоғарғы жағы түспей қалады. Соның үшін әжі болса осылай алыстан алса жақсы көрінеді. Ne altında alanlar, balalar için oynayan kirin yakında yerde restoran vardır ve de sonu sürüyoruz. Ne sol dolmanın altındaki bunu жазда футбол ойнайтын алаң мінекей. Мына жағында спортпен шұғылданатын орындар бар екен міне. Қазір мына жерден және солғымда аламыз, бірақ ол қайсы пәтерде тұрады? Міне сол 75-ші дом. Қайсы пәтерде тұрады білмедім, бірақ міне осындай өзгерістер болған болуы да мүмкін. Мына жақта басқа да 9 этажды домдар бар екен. Қазір сол домдарды да азырақ сүріп өтеміз. Қазір мына жолдың шетімен осы көшені де сүріп өтеміз. Сол көше, мына жақта пошталары бар екен. Мына жақта көшелер бар.
Жақсы, сау болыңыздар. Аман болыңыздар.